Kardom donmarli. Nanglitum kaiketa mesen nang pusi ning chethelo. Lasi pini labangso alam arjan kopi aphansi kevang ma pulotangte nanglitum aphan a video clip tame nangpaklang pon chompo lata. Lo amek ta ave, koson jan ithang ta ave, plan si pusa bichar lo. Pame theke jalo pusa bichar lo, nang bang nang ilang un-e tho, koson jalo amek ave si pusa di plan si bichar lo, pame thekte jalo ni. Alam ta thipi abang ke lahenlo. Alam abang ke neli Facebook dambom ahut inut cross ahune pine, inut ani asopi lapuson po a video clip abang aban thai kimi thai sitame, aban akimi sitame alang kesung lo alanglitum. Lasi laso kesung abang lapen ho. Ilitum akhei along sitame ako penta kachimintor pu abang dokok, dei. Laso kachimintor pen dokok ajok non pu-an sitame, lason dokoklo. Lasi kopi pusi dokok ma pulotangte lale ison lo. Kopi pusi dokok ma pulotangte lake itum arnam ta dokok apotpo lale. Sitame, ilitum chini, arnam atum ke ili le mesen te arnam ta mesen, ili le heno te arnam ta heno. Laso alam itum chinine. Lasi ili kopima ke pinkhat hala ateng lasi klempo. Athe hala ateng ke bang aman ateng si kinai lalo. Lasi, hako ahut ke bang lason kachimintor ahormu ke lapu jungchung lapu jat kali, mane khei pen khei ron kachedan-i ahormu la kachimintor ban ahormu kachilo ke. Seta non abang lapu ledetlo, itum achuk pirthe monit kedo ahut abang ke. Arnam achuk ahut ke ban bang ekthom hi-i pen kachedan dan aban ahormu lahai ke. Setame non ilitum monit atum abang ke, monit ringlor, mane la nephan nanglutjetpo keplang he, lason kachelang un-e si chimintor rong ya. Seta akut ke neli matha ateng te lason ma kalite ima ya, mane itum ron ahormu kedo, non pu-an ta ron do, non abang ke heli kaman aron he, setame akut ke ban pu kachilo. Bang halaso akhei pen akhei kaprek kachilo he, dei, lason kachedan dan aphansi kachimintor, Karbi atum ta chimintor un pajat pu lason bang akhei aphan. Non ke e-ok isivet aphansi chimintor ronglo. Mane bang nangplang muchot, thek muchot pulotangte. Lasi alang ladak kachimintor alam paklang abang ke alangli, alangtum sang chelang pine ateng te bang aban pensi kilosi amek avepin menta avijang bret pusi pulo he. Lasi lahai ke, lahai ji memelo, itum amek avepin pen ke bemar ahormu sitame amek avepin pen avi kevang abang ke real lason itum bemar ahormu abang avedet tahai. Lake isi amaya pensi vangjui tahai pusi neta mathadamlo. Lasi hala jasemet akesar atum aphan mangsi neli choningrilo. Karbi Anglong arlo adangpi angbong akesar atum along ta dei, lapen non malom ove kimi atum along ta dokok tahai mene inut banghini lo. Lasi do pusitame nanglitum rim non thanglam be sita ilitum amonit aphan abang chepasiksak sedet te piar abang, mane chepasung sedet dei. Ilitum paplang ne paplang varet nang, ko-an paplang varet nang, thanglam avelo. Jiman le plang sitame nangliphan neliphan ahanghe mati dei. Keplang atum alam si pulo he. Keduk atum tame chongtadun dare nangpo keplang atum along pu ya la ne matha abang he. Tame ekthom abang keplang ining sudun rong pulotangte, hala keduk atum ta chongtadun thai avelo, hala keplang aphan pasung thu rong pulotangte. Lalo. Lapen jat alam tame kachipu chipudet ni. Lapen aphi cheton-edet ni. Mo aphi arni kaprek mente ining chepangsam theksi laphan chingki longji aphan koson ma labang si chebor-i ni. Ephong cheton-edet ni. Lapen kachipu ahut alam sitame itum ekai arjon pirthe dotik angbong ining che-oi meme an alam abang ke chepupedet ni. Lalo. Lasi ne laso video clip along abang ke hini alamthe si keningje ponsi do. La pini abang ke, isi abang ke, Manipur pen non ke isi alam kepho bom ahut Karbi Anglong vang pu alam do dei. Lasi la hini ni alam si ne ladak bangso video along paklang unpo. Lasi kecheng abang ke la asap Karbi akhei angbong itum kachimintor pu abang do. Laso abang ne pajut pen pensi hala abang paklang un thupo. Lasi ilitum ke pirthe along kaprek kaprek akesung dopik. Hala chepajok-et angbong ta ako kachimintor pu dothulang. Tangte lake sung-o laso abang ke majok non sitame kachepajokji aphan. Athe anuttin ke thekpetpe lason arnam aron. Thek atum si thekchot. Laso ajok Nanglitum thek atum ta thek peme non, nanglitum khei kerengji aphan le matha dun noi. Lahenlo. Lapen majok non itum akhei hijan angbong kachimentor verver atum pusitame. Dei, ban kachilo verver atum pusitame, alanglitum aphan tame Arnam si achethe kipi. Ajat pen ajat non pirthe along ilitum vangtanglo pulotangte, nanglitum chematha ni, ne Arnam kali, monit chot pu abang itum chematha ni. Laso ajok itum ajat le thek pusitame thek joi noi lapen monit aphan pasiksak der noi. Nangli thek aling sitame monit aphan ke pasiksak sedetji asai si klem nangpo. Lalo. Itum lapu-an kematha akimi dolang ma pusitame, dolo ma pusitame itum akechokche ta do thulang ta. Jo, hala mantune mantune pen akechokche ahut, halason chepakeng thubom ta do. Lasi nanglitum comments along nangpachini tha. Amek avepin pen avijang ret pulotangte, ilitum pirthe along abimar ma mate kachimentor binong ma lake nangtum Karbi Anglong arat si chinipo. Sitame alanglitum kesung vek atum abang ke lapusonsi chepaklanglo, bang nangkechelang un-e tangho, bang nangkachimentor tangho, lapusonsi bang chepaklanglo mati dei. Lasi alam abang aban tahai akimi tahai. Sitame me a video clip abang theklonglo kajok, neli abang ning prekdaklo, athe mane hala alam le akimi abang pusitame akesung abang ke ako penang an arta ahut pen tame itum dokoklo Karbi akhei along lason. Lasi kang-ar abang non asap ing-ar chetlo, aphrang pen non aphan non ing-ar chetlo. Athe non lom atum asap sap akiyan ta dochetlo itum akhei tame, non ove kimi atum si asap biyan ongchetlo, laso ahormu abang kirim don atum komlo. Sitame dolang kedo ke. Lasi ilitum keningje alam pute ningje dak dak mimu, ajat alam sitame paturet heno. Itum akhei along ke clear ven kedo ke lake kachimentor doveklo, lapen ako itum akhei along ke bap ahormu tame doveklo. Amonit pin pang kedo son ho pangtheklo rekthedet pu alam aphan chotlo dei. Lasi kedo ahem pangtheklo rekthe aphan chot avelo. Sitame itum akhei along tame doveklo, kachimentor pen chinglok, lapen bap kereng tong ho, lason son hedi. Tame alangtum ke Arnam kereng. Alanglitum ke Arnam kereng, alanglitum aphan thangta itum kipu nangji ason ave. Alanglitum ke pirthe adang Arnam pen chingkilong. Laso ajok ilitum kopisi ketoi ma. Alanglitum halasonsi klemchotji. Akele klem longle alanglitum. Mane alanglitum ta Arnam pharo Arnam suri do pirthe adang along. Alanglitum aning hang aling ke Arnam pule itum aphan nangpinchong re pu kali. Ba alanglitum aron ateng pensi itum aphan jat tame nangpinchongchot. Lalo. Lasi ilitum le jongsi toi thapthe, pu thapthe pute latum ke aning hang aling klem rere. Lasi ili monit atum tame, monit a-ok avi chot apot, ilitum matha peme nangji. Ilitum jongsi lason akamatha abang RDC pipedet pulote, bang thek muchot, chini muchot aphan pulote, ban kilo dun tangho, ason ason kilo tangho, ajat ajat tangho puke ilitum. Laso abang ikhei aphanta kenohok thekpiklo pusi neli ahin pen ke mathadam. Nanglitum pitong mathalo ne, seta neli ahin pen ke lasonsi jongjong ke mathadamlo. Nanglitum jongsi kopine kamatha dolang pute comments along nangpachini iknon. Neli bangso alam ke ningjedam along kechokche kelele do pulote nanglitum comments along nangpachinidun iknon lapen nanglitum jongsi Karbi Anglong arlo tame lapuson dolang pute un-an chethan chimun pen le lapuson asai abang ke pangtonji aphan ilitum bor-ilonang. Athe non akai ke ilitum khei kachelang akai minak, komatsi akhei kaduri chet ama, laso akhei aphan ke nangkedongthor, nangkelangropji lason do. Lasi ilitum khei kachingthur ansi bor-i nangpo, kedo keplang ke aphi lo to, sitame ilitum jasemet khei chinghon nang. Khei jongsi chinghon he pute so pirthe along kedodun sungpik. Ajat ason le nanglitum langdam pusitame akhei bate api dovetvet. Nanglitum, ilitum monit det kali. Ilitum monit det le lason kachepangthek kali. Nanglitum jasemet jontu janavar aphan langdam abang de. Ilitum kapangreng bom achai sitame alanglitum ahur ahur sitame chai hian si dorapetji. Te kopine chai atum si bi pen chelang rapet pu kave. Ako longhong atum pusitame Karbi pen alam lo, longhong pusitame alanglitum kopine chainong pen chelang rapetji ute alangtum longhong ke longhong det si doji. Lapen habit api pusitame thiyok te thiyok det si doji, lapen ingnar te ingnar det si doji, phurui te phurui det si doji, alanglitum api jongsi belek tanglo pulote dorapet lapuson ke chi-un-e. Lasi ilitum ta ekhei jongsi prek tanglo pulote ili monit atum ta dorapetji aphan ke-un-e. Laso ajoksi ilitum khei abang si chinghon nangji. La. Lasi ilitum kematha tame ardi pini. Meso mesip atum anta meso rupaling kali. Alanglitum angthor belek belek ke-etvet. PU atum anta me ahom belek belek kebivet. PU Sangpot, PJD, Joram, Purbi, Upene, teke hangmar chong thawe pine son cheng, dukpik mati ho, lang ok along tame halatum ok baling ili dorap vet pe. Latum belek belek ajati dovet vet halaso ok ateng dovet vetji. Lasi ilitum tame pirthe adang angbong, pirthe adang thepi angbong pen ilitum ta isi akhei apotsi khei hian si chinghon nangpo. Pirthe adang thepik lapu-an akethe. Lang pirthe isi di, monit kedo pirthe isi, jo lapuson ajat abang nangpinchong. Te lason angbong pen ilitum ta, khei do-an angbong pen ilitum ta isi akhei lo, ilam ta prekdun cheklo. Lason apotsi ilitum khei ta chinghon un thengpo, khei chipangthek thek nangpo. Lalo. Lapen laso alam abang ke neli la kachimetor along abang ke lapu henlo, lasi nanglitum kadokave tame jongsi lason dobom lang pulo tangte nanglitum la nanglitum along nyot banghini along dolang pulote nanglitum kevang kelang apor ke monit aphan pachiksak sedetpo pusi la akesar ove aphurun phi phu atum aphan ning keme pen nanglitum dovet thakvetpo. Kedo-an ason tame nanglitum aning arlo chepi pen pusi padojoipo pusi ning chethelo. To tangte pini abang ke non next abang ke Manipur pen kevang alam ilitum chethan dam lonang. Lasi ilitum akehai Sir Tuliram Ronghang sitame paklanglo, ilitum Karbi Anglong arlo Singhason arlo la nelitum ahavar alonglo Singhason pote Kuki atum vangbomlo pusi pu. Lasi ko-an tong kevang lone setame lake, kaike kiri ke tarlip atum si chinilo. Setame ilitum ke social media along ketheklong ateng pensi ningjedun longchotlo. Lasi ahokpet alam ke, kosonlo pupo, Kuki atum dak nangchepachong abang ke alangtum hadak ron do pu alam si pu APHLC akehai J I Kathar pen tame ningjeponlo. Lasi alanglitum abang ke son isi adim ahem kimpivet pen daksi pado nangpo lapusi pu abang ke clear pidun le di. Hala pu sar abang pulo dak pen adim changlik the pu, lasi la hini abang ta ke, kehenopik lapu kali melo. Setame hala Sir J I Kathar abang pulo, khei tribal hian ke itum chinghon nangji lapulo. Halatum abang pu, kehai Sir Ronghang Sangho abang kipu abang ke, khei hian, mane tribal hian pu aling kali setame khei prekjam apot, elongri prekjam apot, chagi ki pulo. Lasi henone la alam setame. Neli isi abang ke jongsi lason henlo ho. Bang akhei ke, hala kipu dampar pu alam kali, itum akhei pen kaprek an atum lo pulote. Hala jitu mingkalu atum ason di, aphu le kejang lo tangte abang ta kejang. Jo lapuson. Lason a-system ya dokok ti bang akhei atum abang ke. Aphu le kejang te abang ta jangthot ti. Laso apotsi mo aphi ke abang ke, first pen a-chance dokok lo tangte mo aphi ta chance dokok nang lapu he, isi kaphere dam abang ke. Ilitum ke aphrang ta nangthanbomlo, Kuki pen ta itum ke ron kedotang pusi pulo. Ahok lo tema, tribal ke tribal hian, setame tribal hian kecho kejun ahormu an ta itum isivet tahai. Di, itum isivet tahai, setame akamatha abang ke prekjekji. Nanglitum chini tahaipo. Ilitum khei isivet si Karbi Anglong arlo kedolo, jitu la-an ta itum mane kachetonte do. De, itum e-ok isivet atum anta kachetonte do abang ke lake a-ok avi kaprek, alam ta kaprek, tribal pu alam chot. Setame akamatha ke Assam difference keprek pulo ke. Itum West pen East angbong ne Mandura pen Supreme pu an alam keklang do. Ante lake akhei kaprek thulang, tangte kosonsi kacheprek predetpo lalo he. Lapen hala pu, Sir J I Kathar pu abang ke mo baisen, example alam le hala ne ningjedam dak de pusitame akamatha abang itum Karbi Anglong tame mo baisen mantu ne accident lason dothukok pulo tangte de, lason accident lason akeso chetonglok pulo tangte, koson abu boho. Ilitum ta mo mantu ne chepachong dam nangkok tahai long kaprek sitame jo lapu ajat mati. Lasi hala pen le matha dam pulo tangte ihin pen hala tame mesen pusi pu nangpo. Sitame mo baisen ilitum adet arlo di non ta akhei kaprek kaprek dopik tanglo. Tangta apunu apisar purial do hi chini tanglo pulo tangte non nanglitum det kali ilitum dak Sonapur le dam tame chilir chilir po o neta ante ne ong aron lo le ba ne garan le ne pisar aron le dak lom nung le khali te nang lun nang lang puta kok tahai ila le he. Lasi ahokpet abang ke, ilitum alangtum chingki chethan pame pen de, alanglitum aphan methang adim pachedam joisi kimi. Athe mo aphi alam dojok plotji aphan pulo tangte. Athe non rally ke lo isi akeme kimpi ahut ta laso ta penang an alam chingki chethan nai. Lapen hadak ron ingsamlo pulo tangte mo halason ketoi dam ahut ta agari arong rang ajon amuk ta hok ladak kachingki chethan nai do chulipo. Lalo. Lasi Samjin pen abang ke aphrang vangtanglo, vangtanglo. Lapen aphrang dotanglo, dotanglo. Kevangjilang apor ke itum ason akhei so abang ke pine alam aki abang ke phutap o-edet nangpo pusi neli ta mathadunlo. Lasi ilitum chini nai kadokave sitame, bang akhei atum ke kere ta ephardo, kilo ta ephardo. Mane kilo ephar abang lapen lo ho. Kilo sonthot nangchekrongpo. Last ke ili keklem kedam akam nangchini un-et te ha bang nari munda. Yo lapuson ajat ta do bang bang. Bang akhei abang ke. Ili kipu kali, ekbar ke thektanglo te thektanglo. Bang apar thekjet ta un-e jalo ili abang ke. Bang apar, bang akhei pen apar thekjet pu kave ke ili. Sitame, bang akhei non dhorok Sarthe Phangcho arong nai do abihari atum te. Kevang cheng akilu nai si nangchekrong. Sita bang nangthekjet. Yo, lasonsi nangcheman non, PGR VGR arong do atum sitame. Lasi do lason, bolong ko maji along sitame ne han ajahak ta nangpudo, ne don mane gari mechanic along, lason garage along lang hanglo. Hala abang nangpu lason he ho. Lang do ma pu ne arjulo. Do. Jon tame. Netum along ke Karbi atum ason bap do, pen netum along ke bap abi jon tame pusi direct nangkipu mane isi hala ta isi warning mane nangkipu prok ya. Jo lason aja. Lasi bang akhei atum ke nangpuji alam putame kopine kopine alam si nangpadunjui tik nangpuji aphan. Lasi ilitum chere nai, ilitum ne puver alam lo lasi, bang akhei alam thek-ulo poling kali, bang akhei alam chinilo poling kali. Itum bang pen chingki chethan theklo poling le monit aphan ekdom permanent kedo ning kali, kachingki chethan ekdom chemipik ekdom jirpo friends chibi thip nai pu alam kali lake. Itum kopima kenangsot ahut si chingki chot nai bang ajat pen tanglo pulote. Nangli business akam klembom mate business pen laso akam ichunlote laphan kachi-ui aphan chematha nai. Athe latum jongsi halaso business kacharli amonit aphan nangli ako akele nangli ponji ong munak the la nangliphan nangpachiksak aphan mathadenji. Lasi neli mathalo, bang akhei ke jiman le akilu nangchekrong, itum aphan sar, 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 bole nangkehang bangdum klai sita, aning arlo ke hala, inglong kedo aphak police nangkur pensi nangkeror ya. Jo lalo. Lasi neli pating-oilo bangso video abang ke puan si ingtonkokpo, kopine dak video laso alam arjan nang kechok si kele liduk pulote lake. Nanglitum Karbi Anglong arat aman pen kedon nai nai atum. Lon non lon ke lo kacharli ke thekser ser atum. Alanglitum lapen lo kacharli avedet tame nangtum man pen kedo atum. Rong rup gaonbura atum pen chenglok nanglitum. Labangso video kelang along atum an sitame, nanglitum kechokche kelele ana media pu pusi ning thelo lapen nanglitum hala like comment abang tame nangtum nangkipu pusi ning thelo pen share share pu pusi ning thelo pen subscriber tame ong nangpo lalo neli tame bangso lam arjan dan se kevan tu thekji aphan. Lasi pini a video abang neli la-an si ingtonkokpo, ingtonponkokpo dei. Setame ison alam Karbi Anglong arat atum la ili khei angbong kachimintor abang ington nangpo. Lapen angtan pen kevang atum aphan lang chari nangpo. Athe itum adet bihek. Bang adet an ana kethe ne det adet kachinghon itum ke aker swer adet adim lasi tu thak pame nangpo. Idet longri rai pame nangpo. Lasi kadokave aphan tame neli dome thakme nangthan hirjume nangpajir iklo. Kardom.